Ingdeng 46 Karbi Culture Society amahang kethek arni katalon. Singhason ahavar Borjan alangsun along Tourism Department pen mesen picnic spot kaselamji aphan rong arat atum pen kachiningri. APHLC asong pen MP Horen Sing Bey aphan langvoi kipi. Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi People Hall Taralangso along pini ingdeng 46 Karbi Culture Society amahang kethek arni methang asai hem along katalon pon abirta nangle. Adap porphai 10 apor malom pen KCS ameiphu Chandra Sing Kro lapen kongchunbang Bidya Sing Rongpi atum song alama kangthur pon aphi karlitang atum aphan kachekimo asai klem ponthu. Laso ajaimek along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Surjya Rongphar, Richard Tokbi, rat asai klembang atum lapen KCS klembangpo bangpi atum chetongdun. KCS ameiphu lapen aluhi atum pen ningkan 46 kechok ahim ingthanpon. Karbi Youth Festival katalon pining aningkan anke ningkan 49 angdeng an nangplengpo. Sitame KCS arta ke ningkan 46 anvetlang. Aningkan kachetonte alam aputhak non malom social media chatai along kachethang plup aputhak KCS tiripi ameiphu Chandra Sing Kro pen kapaklar pon ateng ke Karbi Youth Festival amahang thekdet pen ningkan kethom aphi ansi KCS keseng. Lasi rat atum kamanghu nangji alam ave pusi alangli pen than paklar ponthu. Jutang Asong. Jutang Asong. Amahang kethek arni. Ningkan 46. Dak tiripi asai hem athek. Amahang kethek arni. Itum lama ingthur ponlo. Lasi. Si 46 lo. Pini arni si itum. Laso along neli neli mangtung la. Jutang Asong, Jutang Asong, lama kangthur ahut neli. Amahang kethek. Puthot neli social media athengno. Kadokave social media kelang akorte jir atum aphan isi lam klar mate isi kachingri ke lahelo. Penang an atum mathalo. Karbi Riso Nimso Rong Aje ke laso puka bang nangkelelo. Sita bepot si Karbi Jutang Asong ma 46 lo. Laso alam kamang. Sedang neli kachiningri abang along lo pen lam klar. Nan na 1976 ningkan si Karbi Riso Nimso Rong Aje ke nangthek. Laso ningkan kethom isi Karbi Cultural Society keseng do. Laso aphrang abang ke isi peren budi ave. Isi peren budi akenangsot pu chingvai chingsai tu si 1977 Arkoi chiklo 30 si non ke 46. Puthot Karbi arat aphan kachiningri abang ke lahenlo. Je penang abang ke ilitum 49 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponpo. Si penang labangso katalon pon kejut nangve. Kejut nangve ke nelitum puthot ningkan 50 kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalin karcho pon cheng pon phit. Lasi kadokave khei jutang kachinghon, lammet lamchong kachinghon, kethek kere lapen akorte ana ubi itum, la Roman script kesong atum, laso se nang itum, ta jong diri ta, la Roman script di kong long long long. Manja Ikoi Ingti number 2, Sonasing Ingti Kathar arong dongput atovar pen Singhason ahavar Borjan alangsun along Tourism Department pen humri dam pen mesen picnic spot kaselam piji aphan rong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan kachiningri. Borjan alangsun lake Manja Ikoi Ingti number 2 Sonasing Ingti Kathar arong kacheleng atovar kilometer 7 ansi dolo. Alangsun langmesen seta non amat kapangthai nangji dolang. Rat atum pen kapangthir asai dengbomlo. Lasi prapjin pen kethe keding atum humri damsi rat aphan kejui kelang adim mate picnic spot selam asonte mesenji pusi hadak arat atum pen pachini. Karbi Anglong along langsun angbong pen Borjan alangsun ta isilo. Lasi kelangdamji atum ninghang pulote Manja Eko Ingti number 2, Sonasing Ingti Kathar arong arat aphan arju pen langdam me. Methang adim along mesen alangsun do pu matha pen kapachingthurji aphan Singhason Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso lapen Tourism Department arpu kelang EM Ritesh Enghi aphan rat atum pen kachiningri pado. Bangso alangsun along, tang alang isi lang lo. Isi kang Eko Ingti nongsi pen. Isi na bangso alangsun alang isi lang lo. Alangsun alang lo. Tapi, tumi lo. Karbi Anglong India atum lapen parta labangso alangsun aphan itum asar lo, itum ini konta tumi lo, kadokave labangso alangsun aphan nangrap ra, tovar kadokave mesen pen labangso alangsun along. Lalu se anong pati than thanji, mate labangso bin suka kadokave figure kelang atum ang kame kon, mesen pen itum aphan labangso alangsun aphan mesen pu ponpo, pa nelang pu ponpo. Sigi, sigi ya pinta, ini sigi, sigi pu sigi matha. Apa sigi na tum, apa hen tum, ani samla, silang ni, la silang sini, asa atuar aphan ta, nangtum itum aphan ta, nangtum itum aphan. Tapi alangsun sitame mesen, lapen ining arongpik, anti kadokave rat atum aphan sitame, lapuson athak, nelitum ason athak, aning arong pen nangkelang kangtung, mate nangkelangji, laso nangkepalang thekji aphan sitame chiningri lo. Pen aparta, nelitum labangso alangsun aphan, nelitum non chinghon alangli Ritesh Enghi sir aphansi nelitum chiningri lo, labangso alangsun along pen nangpadevelop ji, lapen aparta nelitum rat atum aphan sitame labangso arong, mate labangso area along pen nangpadevelop ji, nangpadevelop thekji aphan alangliphan chiningri plastic lo. Pen aparta kethe keding atum aphan asehai alangli BJP along dobom lapen Singhason area ai constituency along EM lo non dobom alangli Amarsing Tisso aphan sitame alangphan chiningri lo. Itum aphan labangso alangsun mate ansose Karbi Anglong apachethang thekji aphan alangliphan sitame chiningri plastic. District Press Club of Karbi Anglong asahem along pini arni kangsam porphai kethom apor malom APHLC asong alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pherangke amei along pen MP Horen Sing Bey aphan lamvoi kipi. Kedamtang arni pen BJP asong atum public interaction ajaimek kapadopon along keklem ke camping asai si dengpon. Ahokpet keduk kelak lapen kesung keboi kachiniji aphan kali. Public interaction amen pen rong ajo lutsi havar arat aphan kesung keboi alam ningjeje si kaike APHLC asong ameiphu J I Kathar aphan kapinrem asai kedeng ke ahokpet ajaimek kali. Lake camping asai si dengrong pusi alangli pen ningje. Lapen MP Horen Sing Bey pen APHLC ameiphu J I Kathar aphan kali kalang alam kipu ke MP a-ot amatsi kali puta APHLC lamjai sarpo pen pherangke amei along ningje ponthu. Along ladak elected representative atum do-an election kehai atum an ke dak chetok pak dun pak nangji kenang ave ke. Rat pen kachingki along ke council officer atum dolo ke. Rat pen kopi pi akesung ma kachiniji aphan ke council officer atum dolo. Lasi la, laso public interaction program along isi akeme theklong abang lahelo. Officer atum dunlo lapen rat pen chingkilonglo ladak. Rat aphan theklonglo. Kopi akesung si kedo ma, amek hini ano hini pen theklonglo, arjulonglo. Dak isi akeme do, akeme do abang lahelo, aning arlo isi akajinso doji, laso akajinso dolo pulo tangte alangtum hem kachevang pen council office along keklem kachepaduk thuji aphan aning hangpo. Rat aphan kerapji aphan latum chibor-i thupo. La isi akeme do. Sitame labangso amei along amatsi asong asong aphan kejongdampo abang ke lake chetongdedetlo ke. Lasi non ephrang kevangji an abangke council officers atum aphan jasemet pet rat pen kapachingkiji aphan apor pinon. Elected representative atum ke methang methang adim si chedam nangpo ke ante. Konat lo CEM kedam aling ihintoi, ihintoi dunthai dunlap council along ingni abang ave. Kopilo te lake? Non MP Horen Sing Bey akehai kebok pon abangke, hala kachesong atum aphan kebok pon lapu helo. APHLC asong along ke kachesong atum an ke lake vokek lo, lapen akehai J.I. Kathar si ketoilo pusi pu. MP Horen Sing Bey angho pen kopipi alam ma kechon, kopipi alam ma kebar, APHLC asong aphan le jongnon, mate amei phu J.I. Kathar akehai aphan le jongnon, hala MP Horen Sing Bey akehai angho pen kebar alam an ke lake, halabangso abidi kipi abang ke lake CEM akehai Tuliram Ronghang helo. Jasemet Horen Sing Bey akehai aphan kaparting-i abangke non alangli MP aticket ke kelongji abangke angring ke avepinlo. Phere meme angdeng si dolo. Lasi laso ticket amen pen abangsi chepeme nangkoklo MP Horen Sing Bey akehai ta. Lapen kachepemeji abangke Tuliram Ronghang akehai alam arju nangkoklo. Lasi laheihui kadokave bidi langno lapen dhormo aphuthak kapacharboji aphan abidi lapen kasorsa laheihui kadokave an abidi a-mastermind ke lake Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong a-CEM akehai Tuliram Ronghang henlo, alangli si ketoilo. Lahelo itum ahin pen puji ke. Adunthu alam abang lahelo, MP Horen Sing Bey akehai pen kipupon, J.I. Kathar abangke, J.I. Kathar akehai ke dhormo aphuthak, ba dhormo aphan chiri pensi alangli ke rat along campaign klembom pusi alangli pen akoi piponlo. Lapen jasemet pen aron barim atum aphan alangli langtungte lapen langselet pik pusi MP Horen Sing Bey akehai pen koiponlo. Labangso alam alanglitum ahin pen ke lake ahok kali pusi puthiplo. Athema APHLC asong along ke dak ke kadokave dhormo ta nelitum chingrumpet si klemlo, dak ke nelitum ke dhormo ke chilirle. APHLC asong along kachilir ke etheve nangli inglong aso kalima kalang ma, la-an pen kachilir ke. Lahelo si nelitum APHLC asong pen ko-an amei kedo haladak ke lake inglong aso atum ansi dochotlo. Lapen dhormo do-an ladak ke dopetlo. Sitame inglong aso akhei si dochotlo. Neli methang mata aron ke abarimlo, dak Christian ta do, komane aron kimi ta do, dak nelitum chingrumpet si labangso, pini labangso pherangke amei ta phalo. Lasi J.I. Kathar akehai pen dhormo aphan kelangselet do kehijim do pu alam ke lake MP Horen Sing Bey akehai pen kekoithap lake. Lapen alangli ahin pen kekoi alam jongsi ahok alangli puji pulote angthek peklangnon, a-proof peklangnon pusi alangliphan pupo. Langhin Adarsho Poisa Ingti LP School pathu aklam along Arkoi niphai 30 arni Langhin Adarsho Committee atum pen kapaterpi pon along rong 12 arong arat atum cherap chetodunsi non kevangji Thangthang niphai 1 arni Karbi ningkan kimi katalondunji aphan kachesik kachedang ponbom abirta nangle. Langhin Adarsho Committee ameiphu Gulap Kramsa pen kaningje pon ke, piningkan pen ke Karbi ningkan kimi katalondun ingdeng kethom kechoklo pusi pachini pon. Lapen lutun aningve along honsere kachopha pon atum amen lake Lunsepo Sonjit Ronghang lapen Lunsepi Karik Beypi atum aphan chopha pon. Lapen alanglitum pen ningkan kimi katalonji along Sir Production YouTube channel ahin pen kerak kapajirdun aphuthak Langhin Adarsho Committee atum pen Sir Production YouTube channel abitung atum aphan ning aklong pen kachoro pajirpo. Itum dak 13 nong Langhin constituency angkang dak Adarsho Karbi arong, rong 12 do chingrumpet pen. Lasi nelitum piningkan angbong Karbi ningkan kimi ketalon ingdeng kethom kechok laso aphan chesik chedang-iklo. Lasi isi choro angtung nelitum social media hoi pen nelitum labangso keklem kedam along kadure toka maha kedorde lahai pen nelitum aphan Sir Production atum nangkerap nangkepidun ajoine alanglitum Sir Production abitung pen producer Khaipi Rima Teronpi atum aphanta nelitum dak Langhin Adarsho Committee ningkan kimi katalon committee ahin pen alanglitum aphanta suri suri akardom mangte lamthe pen le-un-e pin la-an ning kangsam alangtum aphan do. Lasi nelitum pining angbong ke ingdeng kethom anlo, 2021, 22, 23 penang ke ingdeng kethomlo. Lasi nelitum ajo abangke Lunkan Amalin doji, Sonjit Ronghang, lapente Karik Beypi, lapen nelitum la Lunkan Amalin abangke pangpui ke Ser Production ahang ahin pensi labangso Lunkan Amalin ke pangpu ponji. Te la kapatirpi pon ke la nanglitum Langhin Adorsho Committee det ma, ma? Langhin Adorsho Committee si nelitum patirpi ponlo. Dolamara Cultural Complex along ta Arkoi niphai 29 arni 74 angdeng VDP Foundation Day katalon dun. Dolamara Police Station kaparlo VDP Committee atum chingrumsi 74 angdeng VDP Foundation Day talon dun. VDP ameiphu Khorsing Lekthe pen kachepahemphu pon amei along Mondol Ingti pensi kachopha aluhi atum aphan dengpon. Aluhi aman pen KSA Dolamara Branch ameiphu Chunbang, SGB Borsing Phangcho lapen Boloram Terang atum chetongdun. 74 angdeng VDP amei kethek, laso aputhak si nelitum pini dak talon ponlo. Lasi nelitum jasemet VDP a-committee pen kachiningri ke lahenlo, Karbi Anglong arlo ke ilitum abangphutin ta chini holo ba theklong holo. Pen Karbi Anglong along chot kali, non all Assam along masi meme hingno monit atum kechoklem. Laso aputhak si pini asonson nelitum VDP Foundation Day katalon ke halaso ahut Indian along a freedom fighter lo, Harinarayan Barua. Lasi alangli halaso ta theklonglo rong ajo. Alangli keklem kedam monit atum kechomatha kechokche pen ajoine si halaso ahut kanghu kanghi pen danglo. Pirthe kengno keklem monit atum do pusi alangli abang halaso ahut village safeguard pu a committee senglo. Lapen vangbom vangbom si non abang ke VDP pu committee nangsenglo. Lasi halaso ahut ke village safeguard pu committee ahut abang ke rong agaonbura atum si chirung si la village safeguard pu committee atum aphan nongnam sitame ba lapu ning kangsam pen sitame pajirlo. Sitame non 1959 aningkan an abang ke VDP atum sitame isi keklem chepaduk angthek theklongsi sorkar pen asap la committee atum aphan sitame pine rong rok along kedo kethak ba kelangdun, kechari, kechepadukdun pu ajoine si committee atum aphan asap sop nongnam kipi do. Lasi non abang sitame VDP atum keklem kedam, okor VDP along si klemchot nangji pu kali. Rong agaonbura along, sorkari gaonbura along, social organization along, political along sitame, ajat along sitame VDP atum abang ke akeme akam si klemdun nangji, akechok akam si cherapdun nangji, lapen kechokche an ke kepangthekdunji aphansi VDP committee ke kesenglo. Lasi nelitum ningthe la Duar Bagori along VDP do-an sitame ba Dolamara thana keparlo VDP an sitame kevangjilang an ke mesen akam klempon thekpo, lapen rat atum ta nangcherapdunpo pusi neli ningthelo. Athema nelitum 2017 aningkan keseng ahut ke penang an VDP nangkeklemdun atum ok chirom komoson do. Pi pulo ma pute halaso ahut sariphale kephere do. Ihi ke arlo asong atum pen kephere ta do, lapen ihi ke police atum pen army atum pen kephere ta do. Sitame non Karbi Anglong along abang ke arlo asong abang ke avedetlo pusi non abang penang an amonit atum sitame nangcherapdun dolo, lapen kevangjilang an sitame VDP keklem along nangcherap nangchetongdunpo, lapen ningthe la VDP atum keklem kedam kechok kechokche an sitame kangkrung kangrap. Pini ko-an angdeng ma? Pini nelitum VDP amahang kethek, mane areng lo alam abang foundation day, nelitum VDP foundation day ketalon pon lake, pini anke ingdeng 74, 74 an a times lo. Lasi nelitum pini amahang kethek arni si kadokave nelitum Dolamara thana keparlo VDP atum an pen chibirta si pini nelitum thana police station OC agahai pen akirap ensi nelitum bangso program dengpon longlo. Lapen bangso along nelitum kechopha pon penang an aluhi atum nangchetongdun-ik ke dolo sitame choro nangji, sorkari gaonbura agahai atum nangchetongdun apot alanglitum aphan chorolo. Pusi nelitum pini amei pen nelitum chingvai ponlo, lake kevangji nelitum VDP atum an kosonsi mena asai kachiklem thekji ma, lapen mena asai kachiklem pameji ma, lapen te rong along penang an a crimes asosa, a crimes ahormu abang nelitum kosonsi kepaveji ma. Laso abangsi nelitum pini Foundation Day arni nelitum chingvai cheparai ponlo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Arkoi niphai 29 adap the-ang prinprele apor malom Langhin arongsopi along kulat humni me chodetlo pusi KAT News along birta nangpale. Langhin rongsopi amekar Pranab Das lapen Pinaki Pani Deb akulat humni me kenirlong ajok theklo aduk mandetlo. Kulat ahemphu atum kaningje ateng ke kulat me kecho ajok lakh 50 bak nahok. Me kapamep abangphu lapen rat chetudunsi me pamepdunlo. Langhin along me kapamep agari ave Howraghat alongsi dochot. Howraghat pen Langhin an kevang derjet, lasi Langhin along prapjin pen me kapamep agari binangji pusi kehang pado. Jilangso Zion Presbyterian amondoli along Silonijan Pastorate ameipi kapaman. Karbi Anglong Presbyterian Church Synod angkang Silonijan Pastorate Jilangso Zion amondoli along ingdeng 23 kechok Silonijan Pastorate ameipi Arkoi niphai 27 pen niphai 29 arni an nithom abaha mesen pen meipi kapachun. Ladak Jilangso Zion mondoli along, mondoli asar. Lok netum mondoli asar dak banghini do, neli men Biren Terang lapen inut dolang, mondoli asar mane iti banghini lo. Lapen ladak netum Jilangso along sitame, lapuson a-program ba meipi puke, labangso Jilangso ahavar along abangke, first lang, mane Jilangso ahavar along abangke lapuson a-program pu kave pina. Lasi, nangtum kevang sitame choro parpilo. Ladak nangtum kevang pata. Lasi nelitum Jilangso Zion mondoli lake adon aphai lake, don 24 lapen member aphai lake 300 arlo pen kadokave pangrumpet pen ke bang 190 an dolo. Komantu aningkan si nangtum labangso mondoli keseng? Labangso mondoli keseng lake netum, aphrangsi ke netum, Silonijan mondoli alongsi, dunbomlo. Ladak jok dunsi dunbomlo. Tebon sitame ladak netum, PS pu Tiseng Tison, Tiseng Cheng abangke 2019 lo. Lapen sopente ma 2021 aningkan abangsi netum mondoli e. Ke hala preaching station kedo ahut ke don ko-an do? Halabangso abangke, don 19. Don 19. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme kurvangthu.